Ngena kuni ati ngavana Mutuma M'Ethingia natumiritie ntuku ya kutheria Meru ikethira iri tariki ya muthia mweri juu niyo 31 gukurukira munene wa aritu ngugi obichine ngavana nwe Julius Mbijiwe. Mutuma naugite uthiru buu bugatethia withithia na mbere tauni cionthe na kinya uciagirithia. Mbijiwe nethirite agita na mbere na kuuga Meru nithirite ikiamukaira ageni babaingi na kuu kwina bata ya utiira kinya ara bau kinya ikutheri. Uningwa ithuranite rwanda ruu. Munene wa ariti ngugi ndene ya obichi ya ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia nwe Ndaitari Julius Mbijiwe, na uritie Ameru bonthe kuritaniria na wingi kiri kutheria micii na kinya ara bari, akiuga jwi mubango jukarugurua tariki 30 cia mweri uu ni ngavana we wengwa. Kwenda gucokeria His Excellency Governor Reverend Mutuma M'Ethingia nkatho sana nontu bwa kwona kwagirite omba kwambiria mutaratara jwa kutheria tauni yetu ya Mutindwa, tauni cionthe cia Meru, na kiri murandi juju jukethira jukiambiria ntariki 30 ntuku ya Jumaa, juju jukambiria ja Mutindwa. Mbijiwe narombete Ameru kwirutaniria na wingi ntuku iu kutheria na ara bari, akiuga ikethira i njira imwe ya kwiyika untu buu. Tukwenda kwira antu bonthe ba Meru, antu bonthe ariti ngugi ba thirikari, institutions cia banks, schools, na makanisa jonthe, ta tujukie kutheria gwaku, kutheria town, kutheria cukuru, i responsibility yaku kana ni nafasi yaku ya kurita ngugi iu. Tontu buu itukarisha bonthe ntuku ya tariki 30, riria ngavana akethira agi flag off kana akiambiriria mutaratara jwa kutheria town. Kenda kuumira au, arikia kuthithia gu flag off, tukethira tukitheragia town cionthe ntuku iu. Narombete kinya biachara, muno muno baria bairwa ng'ine ra ugendi, bari ene matatu na kinya bodaboda, kwichaya na ntuku iu kwa ndaika inkai kenda kuingia untu buu. Itukaribisha matatu sector, itukaribisha bodaboda sector, nya kethira bagetikiria ithaa rimwe kana jairi, gutuike nya biashara iria ikuritwa ni ya kutheria mutaa, kutheria jiji. Augite uyu ni mubango jumwe juria bekite kenda utiira tauni ya Meru ni wituthua nkathi na utuika city, akiuga ngavana Mutuma ntuku iu akethira akiuga ni ri na ri bakethira bakigwatanaira kubwithia utheru buu. Kwirigira kwa mfano Mutindwa jumba kwithira jukia city ndene mwaka jumwe kuuma nandi, nontu mikakati ni kuthithua yonthe ya kuthingatira untu buu na bumba gukinyanira. So, aturi ba tauni cionthe, cia maketi cionthe, bwa ntura ciaku cionthe, itumire ntuku iu tutherie, na ngavana akarikia gutangaza ntuku iu auge, tukatheratheragia inyuma ya igiita ring'ana twitite na mbere. Nongelete na kuuga ti Mutindwa aki ukethira ukithera kwa, indi town cionthe na kinya matura jaria antu bari. Na inkwenda kuuga utheri bubu ni bwa Meru town, ni bwa Maua town, Nkubu town, Timau town, Mikinduri, Muriri, yani tauni cietu cionthe, market cietu cionthe. Kwou officers betu ba environment kana riera bari ndeu area iu cionthe barungamire mitaratara iu nau. Officers betu ba public health barungamirie areas iu cionthe na aria baumite na aria. Sub-county administrators bajukie jukumu yao kwithira sub-county iu uri in charge. Tukenda kwona ntuku iu ntariki 30, i ngugi iriku wambiria ya kutheria sub-county iu uri, kenda mutaratara juju jwina mwanka nthiguru market iu irere mwisho aria. So, ijwa twinthe, ijwa kunthe, na ntuku ya kwambiria ni ntariki 30, Jumaa ya mweri juju jwa May.